Bella a tutti da Borkmods, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da Daniele Perito, vi lascio il suo canale in descrizione E si chiama Formula of the Week Formula 1 della settimana Andiamo? Belli veloci Eccola qui la F1 Di nuovo la curuma che non c'era modificata Turbo, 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 regà Oh, qua c'è una bella curvita di Black Dog Andiamo, belli veloci, guardalo, salta Gira, gira, oh mio Dio regà quanto gira la F1 qua Facciamo la curva così Che li freghiamo tutti quanti Ok, tranne i tatti, pensavo che mi trollavano Invece no Per questo ho fatto la curva larga con collisioni, regà Se la faccio stretta e freno prima Succede Succedono anzi Cose che non devono succedere Gallo, gallo, gallo Gallo, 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 mi dispiace Sali, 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 vengono male controllate a tatt Ai, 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 ai Tanto regge d'addio, la F1 Allora, però seguiamo Tranquillamente Sì, ci siamo Ahi, su, su Su, sì Ci siamo Ancora su Ricarica, ricarica, aspetta Allora Io Giuro Che non volevo sbagliare Andiamo Targo Turbo Andiamo veloci No, no, che c'è Salta, salta Credo che sia salta Salta Fai attenzione Oh, te l'avevo detto Su Fai attenzione Ok, regge Era facilissimo Perché ho sbagliato Aiuto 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 Sariamo su Qualcuno voleva trollare È vero Allora, ci siamo Andiamo Carino il tunnel Eh, magari se parti F1 Freno È bellissimo Questo è stato Il più bel freno Che ho preso In vita mia Dai Perché Ho fatto quel mini salto Regge Mi sembra normale Una cosa del genere Non sembra normale Anche salta Quella F1 rossa Ah, no Quella nera è di tat Non era salta Allora Salta sbagliato E noi Ce l'abbiamo fatta Primero dei primeri Giovi Giovi Veloci Rapido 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 Ok Ci siamo Ci siamo Ancora un po' di turbo Perfetto Si sta a registrare Sì C'ho sempre paura io Ok Adesso Facciamo Attenzione Allè E qua Dobbiamo andare Alti Sì Guardalo Giovi E qua Dai Mamma mia Sei città Regà Sei città Eh no Non ci conviene città Non ci conviene fare I suoni Bravi E andare Tranquilli Vero No No Ok Ok Oh Daniele Volevi città Per caso Sei città Eh È vietato Chi è che ce l'ha fatta Giovi Tat Il gallo Ce l'ha fatta subito Regà Come se permetti Andiamo Ah tutti e due Ce l'avete fatta Sì Sì Ok Oh Dio Ci siamo Andiamo No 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 Regà Pensavo che ce l'avevo fatta Dai Mi frega Non aprirò Ma secondo me posso fare questi errori Collo Collo Vieni qua Vieni qua Vieni qua Collo Merga Dobbiamo andare veloci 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 Che ha scatto qualcuno Wow Allora possiamo recuperare qualcosina Ok Dove Su Su Veloce F1 Rapida Rapida Non vedo niente Merga Non teniamo la visuale Ok Andiamo Mamma mia Ce la facciamo Sì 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 Veloci Dove siete Eccoli là Eccoli là Olle Saliamo qui Oh Oh Regà Aspettate Wow Occitato La bisogna andare veloci Non piano In mezzo al punticello Un gallo Un gallo Che te supero Te supero No Vado io Vado io Vado io Ok No Vabbè ho sbagliato traiettoria io Già mi frega la prima era Regà Io che devo fare con sto gallo Che devo fare con il tatto 110 Il gallo Non lo so Secondo me va trollato Per forza Secondo E' cascato da solo Se trolla da solo Regà Sicuri che No Non è rimasto Trollato Non ci voglio Crede Ok Saliamo su Mio Dio Siamo vivi Ok Dove sta Dove sei Giovi sta lì Sì Ok Andiamo La luce Dirigibile Sì Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Prena Ehi Ehi Guardate chi c'è là Un gallo No Ce l'ha fatta Ma te trolli sempre Dai Veloce Sali Ok C'è che preso E giovincello Mai anteprimero Giovincello Regà Dai No Dai No E' rica Mannaggia loro Allora la sfida E battere tattano Giovi Poverino Giovi Ok Ci siamo E andiamo Dove Oh Ehi Olle Gallo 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 Sì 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 Ci siamo Dove è Giovi Dove sta Ti va il turbo Oh Regà Accettato Ho citato Giovi Dove Dove sei Giovi Andiamo Andiamo Belli veloci Belli rapidi Ok E Giovi ha vinto Complimenti a Giovi Perché faccio il traguardo Però regà Abbiamo roto il gallo Giovi Respawniamo Che mi serve Una bella F1 Bella nuova Complimenti a Giovi Che ha vinto Noi ci spariamo Una bella miniatura qua Ok Ok E andiamoci a prendere Questa bella seconda Prossima gara Ok Dopo un bel parkour Ci giochiamo questo Bel GP In 30 giocatori Regà Siamo Troppi Ve lo dico Succederà il panico Vediamo un po' Oh mio Dio Andiamo Tutti itali GTA Oh sì sì Andiamo Andiamo La carerita si chiama Palito Paradise Oh che è successo Chi mi ha trollato Abbonio Regà niente sandwich Per favore Un inizio Normale direi No? Nella norma Dai Regà Quanti giri ho messo Aspettate Che fate Andate Tranquillo Ok Ok Allora Sui Non c'ho te Andiamo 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 Regà Belle curvite Belle curvite State tranquilli Pure i lag No eh Veloce Veloce Undicesimi Primero Capri Fico Veloce Capri Fico Se la sogna La primera Regà Sapete Ehi Che ti impegni Sui Scusami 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 E' veloce Osta Curuma Regà Scusatemi Però Ha leggermente De fredda Madre mia Madre mia Allora Veli Veloce Veli rapidi I primeri Sono qui Sì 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 Veloce Credo Che ho messo Due giri Sapete Mamma mia Lasciamo un po' il gas Che è successo Che è successo Non mi hai tamponato a me Aiuto Aiuto Spectre Sui Ah no No Oh Jovi Jovi con la Italy Rina Farina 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 Aiuto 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 Oh Quanto sono belli Questi GP Magnifici Madre mia Non l'avevo vista Balla di fieno Non l'avevo vista Veloce Rapido Paola Vieni qua Oh mio Dio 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 Ok Veloce Veloce Sui come stai Come stai Sui perché non far Tutto stop Jovi Che è successo Non facciamo Regà non me trollate Ok Rina Ehi Ehi Dei rispettare Le linee Paole Anzi Non le linee Però La mia staccata Regà Siamo belli I primeri Fri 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 Una Gette Sui Ok Allora Perché con la scelta Devono imparare A lasciare Il casse E frenare Di più Se no Succede Questo La ci sono Degli avvallamenti Regà Che non mi piacciono Per niente Quindi dobbiamo fare Viramente Attenzione Ok Veloce Veloce Più Veloce Che poi Sui Ah regà Questo video Sarà in 2k Ve lo volevo dire Fatemi sapere Se si vede bene Perché da adesso in poi Li volevo caricare In 2k Quanti giri Ho messo 2 Wow Wow Fri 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 Che stanno proprio Qua dietro Regà Devo andare Belli veloci Dai che voglio Una bella primera Tutto sto casino Una bella primera Me la dovete Lasciare Oh non Sono qua dietro No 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 Veloce Erga No sta prendendo busta Veloce Veloce Sì sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Mi dispiace Sui No no Romeo ho vinto Mamma mia Che sui Non so Andiamo a concludere Comunque sia Se vi è piaciuto Il parkourito E questo gp finale Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio secondo canale Big pork E nel mio terzo canale One pork E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella